lbiya akka tura? 25 000 le kilo. Ur terna ara par rapport ar yilindi, tneqs-d, neɣ? Juste, juste. Amek ça va, ṣḥab n Buzgan ttawin-t normal? Acḥal i txedmeḍ keččini tura dagi? 22 sna yid-s. 20. Remḍan ar Remḍan i txeddmeḍ, neɣ daymen? Ça va. Acḥal i teznuzuyeḍ à peu près deg wass akkagi? Aṭas. Ur d-qqarem ara. Ur nezmir ara. La daïra n Buzgan. La daïra n Buzgan ttruḥun-d akk ar dagini, eh? Merra. Allah ibarek. Wac rak a Si Lḥaǧ? Wac leḥwal? Ça va? Alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Amek? Neɛya aṭas. Teɛyiḍ aṭas, wa mazal lbaraka a sidi. 84. 84, Allah ibarek. 84, mazal ixeddem, iɛǧeb. Oui. Mazal lbaraka a Lḥaǧ Ibrahim. A xuya, Rebbi iɛawnek, Rebbi iṭewwel fi ɛemrek. Voilà, akken s-qqaren, la place Utunsi. Oui, absolument. Meɛruf takkagi. Nerra-yas tajmilt tameqqrant s ubrid-agi. Imi, bien sûr. Ula ad nehder, nenna-yas normalement la commune, la, ilaq ad as-xedmen un hommage, c'est le seul immigré n tmurt-agi n Buzgan. 45 sna, taxxamt-agi, c'est le seul étranger nesɛa i tmurt-nneɣ. Ur yeṭṭef, ur iḥemmel tamurt-agi. De toute façon, nekkni asmi i s-d-necfa d imecṭaḥ, yella dagi. Wallah. Wallah, il fait partie du décor akken qqaren akken. Bien sûr. D lɛali, yeɛni, am ara s-txedmem la commune un hommage, akkagi, ad tkerrem, ad tuqem. Lɛali, ilaq. Ilaq, c'est le seul immigré di la daïra n Buzgan kamel. Résidence, ad awin la famille-ines, ad iɛic deg l'appartement, ad yezdeɣ. Lukan di terbiɛt, ad fkan-as l'appartement, mačči dagi kan. Fkan ara, ha? Jamais. Sufrin i kra, kra berk ma. Kid, kid, timestar. Jamais i d-kecmen dar dagi, ad kecmen neɣ dagi xuṣṣen, walu, seqsayen da daɣen zrabya, ad ruḥen. Bas nini. Ṣaḥit. Donc, aql-aɣ d Monsieur Rachdi. Donc, amek, Atunsi, aql-aɣ nettezzi-d ar ɣur-s, d argaz lɛali, tranquille, bnadem mudyen. Lḥaǧ Brahim. Terna Lḥaǧ Brahim-agi yesɛa gma-s diɣen i l'Active Kabylie. Oui. Yesɛa gma-s, isem-is Lexḍer. Isem-is Lexḍer. Naɛam, oui. Meḥsub imi idum daki, normalement, même la commune, neɣ ayen, neɣ ddaïra, am akken nneɣ, ilaq ad txedmem lḥefla, ad txedmem ayen, naɛam. Lḥaqiqa, ilaq ad t-nɛawez. Ṣerwayeɣ zrabya, tiẓeṭ, ayen. Akka, akka. Très bien. Programme acḥal d abrid i d-yenna ilaq ma yella wamek ara s-nexdem. La daïra n Buzgan s-nexdem tameɣra. Awi-d. Nwala amek yeddimarri. Yenna-yak-t-id akka, yenna-yak-t-id yettemlal. Ssneɣ. Deg wass ar wass. Incallah.